shvngbe svng pø̀m rá. Yalòng tiq taq shvdòng tv̀m yøng we vle. Yalòng nø nøngmaqí YouTube rvgaq hangvtrì hapbøì dvgaq mì mànvp we cø̀mlarì yv́ngshì daq we vle. Shvni mvpoqò dvgaq mì vsvngí yv̀nglv́m yv́ngø vsvngrì nøt lúmlv́m dø í we shvrà taqø nøt lúmlv́m dø í we cø̀mlarì màcaq daq, maqcè àìmòwara we cø̀mlarì vcaq daqe. Wedø í daq ke vsvngrì nøt lúmlv́m dø cø̀mla tiqdòng dø yv́ngshì rà dø kadø wa wàlv́m í ma wa lòng svng maqcè dvtanlv́m laqí. Bvtiq nø Facebook svng dí ràe. Facebook poqshì. Vdè bó svng dí ràe. Vdè post wa bìrì yv́ng svng. Video rì yv́ng svng. Photo yv́ng svng dí ràe. Wekvt nø albums yv́ng nø ngà haqmò video rì í. Video yv́ng svng dí. Akvt nø video rì vdè í kàlòng. Svmaqcè mànvp dø í rì svng. Vnvp yv́ng, vnvp mò yv́ngshìlv́m dvpvt rvt nø. La rà kàí. Vyv́ng vshong mì mvkún yà ngà gø̀m. Shong video yv́ng svng. Svmaqcè tiqlap svng dvjaq dø. Kadø ma í rvt nø. Svmaqcè yv́ng link daq. Edit video, edit this video wa yv́ng svng dí rà dá rì. Akvt nø agv̀m íe. Yv́ng vdè shòng lòng svng yv́ng link shvlae. Shø̀m, nø tap íá mì. Yv́ng gø té shvla. Ang té té nvp dèshv́me. Yv́ng vdè nvp dèshv́me wàng svng dèí. Yv́ng rvcv́ng rà kàí. Wedø rvcv́ng bó. Dèshòng lòng yv́ng rvcv́ng shvlae. Abung nø svmaqcè. Yà mò pè yv́ng sep wa yv́ng. Nòng ràe. Akvt nø rá tò dø. Sep ke ba ma. Tò yòng wa í ma wa nø svmaq yà. Katiba yàngí. Tò yv́ng svng rá tangì. Kvt nø link ke ba, tò nø uram paqcè we yà kvt nø. Wedø. YouTube rvgaq cø̀mlarì. YouTube rvgaq hangvt rì nøngmaqí. Hapbøì ke. Vsvngrì nø lúmlv́m dø í we tiqdòng cè nøngmaqí. Haplv́m dvpvt rvt nø. Yadø wa rà dá rì. Shvngbe svng pv̀m rá. Dè dvpvt gvray júrø nø, dvgá rì dvpvt gvray júrø daqì wa kèní nø, share cè gø wa lv́m waì.